mengeluarkan sekutu yang ada di tenggorokan ibu supaya tenggorokan ibu tidak terganggu pernapasannya. Waktunya sekitar 10-15 menit. Sebelum pertindakannya, apakah ibu bersedia? Apakah ada yang dibutuhkan? Baik. Ibu, apakah ibu bisa duduk? Bisa. Mari ibu, saya bantu. Saya cek auskultasi saluran nafasnya dulu ya. Baik ibu bisa mengikuti saya, yaitu dengan menarik napas dari hidung dan dikeluarkan melalui mulut selama 2 kali. Baik, saya contohkan dulu ya ibu. Ibu bisa melakukannya sekarang. Silakan. Tindakan yang kedua yaitu ibu menarik napas dalam-dalam dan tahan selama 3 detik, lalu batukan dengan cepat. Saya contohkan ya ibu. Ibu silakan. Coba. Saya cek lagi ya ibu, auskultasi.